tapi ternyata dia bersikap seperti itu sama aku. Aku nggak tahu, Van. Tolong dengerin aku ya. Oh, aku merindu, ku yakin kau tahu. Tolong dengerin aku dulu ya. Aku minta maaf, aku salah. Aku salah udah bohong sama kamu ketemu sama Nino. Tapi tolong, Van. Kenapa sih harus main fisik sama Nino kayak tadi? Aku ngelakuin itu karena aku gak rela kamu dipegang-pegang sama Nino. Coba kamu jadi aku. Aku dipegang-pegang sama wanita lain. Apa kamu bisa terima? Yang aku heran, kok kamu bisa ya? Rela berbohong sama aku buat ketemu sama Nino. Iya, aku paham. Dan aku tahu aku salah. Tapi jujur, Van. Aku sama sekali nggak tahu. Aku pikir Nino ngajak ketemu sama aku mau bahas Rena. Tapi ternyata dia bersikap seperti itu sama aku. Aku nggak tahu, Van. Tolong dengerin aku ya. Aku udah nggak ada perasaan apa-apa lagi sama Nino. Udah nggak ada perasaan apa-apa lagi. Tolong percaya sama aku ya. Aku bisa percaya sama kamu. Tapi aku gak bisa percaya sama Nino. Aku gak tahu apa dia masih punya perasaan sama kamu atau enggak. Semuanya udah berakhir, Van. Hubungan aku sama Nino udah berakhir. Itu udah masa lalu. Please percaya sama aku ya. Aku tahu kamu sebagai calon suami saat ini pasti kecewa berat sama aku. Aku tahu kamu pasti cemburu sekarang. Tapi satu sisi, akhirnya aku tahu dan aku bisa melihat kalau kamu mencintai aku. Sam, aku minta sama kamu. Tolong, Mbak. Setelah kita menikah nanti, tolong kamu jaga jarak sama Nino. Ya? Ya. Aku akan jaga jarak sama Nino. Aku akan jaga perasaan kamu. Maaf. Maafin aku ya. Maafin ya.